troi. Ethel yn chwarae hi. At straed Lewis Clifton. Harling. Lle. Ac yn ei chwarae hi blaen. Yn ôl at Lewis Clifton. Ergyd dda, ond arbediad campus gan Conor Roberts. A chyfle cynnar i Penybont. Josh Barrows yn ennill y peniad unwaith eto. Mae o wedi ennill tipyn o'r hyn yn yr awyr heddiw. Yn barod, Brobl i McManus. Os yna i McManus ar gydio, McManus yn codi hwnna'n hyfryd dros Alex Pennock ac am gol agoriadol Declan McManus o ongl dyn, ond oedd hynny ddim am ei rwystro fo. 5 gol ar hugain iddo fo y tymor yma. Williams yn ei lledu hi at Marriott. Seintiau Newydd yn cadw meddiant yn dda yn fan hyn. Brobl ar bas yn canol at McManus ac yn ei derbyn hi'n ôl ac yn ergyd sy'n taro'r postyn gan Ryan Brobl. Mi gafodd Alex Pennock y cyffyrddiad lleia iddi, dwi'n meddwl, ond am symudiad gan y Seintiau Newydd. Kane Owen yn ôl at Nathan Wood. Wood ddim yn ei chlirio hi, ond mae'n disgyn yn garedig i Declan McManus yn gichodi hi i'r cwrt. Ac mae honna yn beniad hyfryd gan Danny Redmond i ddyblu mantais y Seintiau Newydd. Ac yn sydyn reit, mae'n edrych yn gyffwrddus i'r ymwelwyr. Camgymeriad Nathan Wood ddim yn ei chlirio hi'n iawn. Mae'n disgyn yn garedig i Declan McManus, ac Declan McManus yn croesi yn hyfryd i ganfod Danny Redmond yn y cwrt Cosby. Williams yn bast yna'n unfler, yn ei roi hi'n syth i Kane Owen. Kane Owen yn siapio i danio hon, mae'n disgyn i Rafael, ac anghefn y rhwyd yn y diwedd. Gan Cian Rafael, o gan Penybont, gol yn ôl. Mae'n wedi chwarae rhyw 10 munud o'r ail hanner, ac yn sydyn reit, mae'n 2-1. Harling. Gorfod dod yn ôl, ac yn colli'r bel, ac yn cicio allan ar Ryan Brobl yn fyna. Lewis Harling, ac mae'n gerdyn melyn i Harling. Mae Brobl yn gandryll. Mi oedd hwnna yn gig bwriadol gan Harling. Mae o'n lwcus i fod ar y cael o hyd, dwi'n meddwl. John Routledge yn ôl i Brobl. Brobl yn erbyn Sean McDonald yma'n hyn. Mi droi o un ffordd ar llall ac yn croesi i'r postyn bella, peniad gadar. A honna bron i gefn y rwyd gan Ash Baker. Yr eilydd arbediad da gan Alex Pennock. Brobl ar gic i'r postyn bella. A mae yno yng nghefn y rwyd. Ash Baker yr eilydd yn manteisio ar y bel lac. Ac yn sydyn, mae gan y Seintiau Newydd i mantais nhw 2 gol yn ôl. Just fel oedd Penybont teimlo bod yna gyfle i ddod yn ôl i mewn i'r gêm i drio union i'r sgôr. Kane Owen yn cael ei ddal yma hyn gan Josh Daniels. Daniels drwyddo. Daniels yn ei sgwario hi McManus. A McManus yn rhwydo'n hawdd. Mae'n bedwaredd yn syth ar ôl y drydedd. A Kane Owen yn gwybod i fod o ar fain fyna. Daniels yn manteisio. Daniels yn canfod Declan McManus yn y canol. A McManus yn cymryd i amser o cyn gosod hwnna i gefn y rwyd. Will Smith yn ôl i Hudson. Lle gan Brobl rwan i droi. Brobl ar bas ymlaen i Danny Davies yn y cwrt Cosby. Davies i gornel y rwyd ac mae'n 5. Ac mae hon yn buddugoliaeth swmpus i'r Seintiau Newydd rwan. Pas capus go iawn iddyn nhw. Danny Davies sy'n cael y 5. Hudson. Snaith i Kai Whitslop. Mae'n symudiad da gan Penybont yn fan hyn. A mae Sam Snaith i mewn i'r cwrt Cosby. Snaith ar draws. Wood ar ergyd yna i gefn y rwyd gan Nathan Wood. Mi oedd hi'n ergyd acrobataidd chwarae teg. Mi oedd rhaid nhw drio y bestyn y tu ôl i'w hun i gael honna. Ac mae yna gol yn ôl i Penybont. Symudiad bach da gan y tîm cartre. Astles ar bas hir yn chwilio am Declan McManus. Mae o wedi canfod yn ymosodwr. McManus wrth gwrs ar ei hat-trick. Ond dwi'n ei gosod hi Gwio Dafydd. Ac am arbediad gan Alex Pennock. McManus yn anhunanol iawn yma na. Ac ergyd Gwio Dafydd yn cweit yn y gornel. Alex Pennock, chwarae teg dal yn gorfod gwneud yn dda i wneud yr arbediad.